Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na wekada, o ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio, ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Turaga rakorako, kemuni tu, mo ni vakabaleta levu mo vaqo i cake tabana. Baleta ke me laurai na garage. Au na vakabula tu ena yakavi nikua na veivanua duidui so ni sema tiko. Io. Taci, iko dau vakavuna so na gauna me dau cavuta eso na vosa. Io. Ka na ko koya, na yavamu qo vinaka me taka tale yavamu. Qo qai laurai tale na garage. Orait, ko qo na cross leg tiko qo, sega ni laurai na garage. A rawa ga ni driveway. Na rawa ga sara ga. Tekivu veivaqaqai tiko na ovisa ena kisi ni nona mai laucoqa e dua na cauravou lailai yabaki 10. E curu tale ga i valenibula na gone qo, e a laucoqa mai na gaunisala na Tovata Road, mai Matanikoro, Vatu. Io. Sa tiko kina na kauwai vei keda na itubutubu meda na dau qarauni ira na luveda. Dina sara. E caka gone lailai sara, sa qai yabaki 10. Io. E lai caka tu vakacava e gaunisala, de ra qito tu i gaunisala. Io. Se dua beka na polo a ciciva, laki vakavuna kena coqai koya na lori. Au sa dau kaya vakavuqa ni dua na ka ena yacovi ira na luveda i vale. Io. Mavoa se kau tani na nona bula. Io. Ni vesu itubutubu, sega tale ni qai veilewaia. Au kau sara ga i vale ni veivesu. Io, ka dina, ena tukutuku dina. Ka vakatokai tiko na child negligence. Ia. Meda dau qarauni ira na luveda na veigauna kece sara da tiko vata kina kei ira e vale. Ai, da nanumi, na ka qo meda veivakananumi tiko kina vei ira kece sara na itubutubu, vei keda na itubutubu, e. Na ka bibi na bula ni nodra na gone. Right. Kila, vuqa na gauna eda dau tekivu dua na vuvale, eda dau vanavinakata tu meda vakaluveni. Na gauna sa ra yaco mai kina isolisoli, sa da qai mai wele tale tu. A? Au kauwai vakalevu na italanoa iko tukuna tiko ya ni mai Nailaga, ni dou qai ni qo, e tiko na nomudou itutu mai kea. Tiko na itutu, keitou na bati leka mai na koro, keitou yadrava na marama. Oi. Io. Kena ibalebale, o ira na bati, o ira na gone ni loma ni vuvale. Kevaka dou kila vinaka vakaviti. O dou qai sara tu mai vakacava, o dou mai sini tu qai ni tauna. Au na italanoa tiko qo ke wasei ke, au na qai wasea lo vei kemudrau mo drau qai kila na veiwekani dina tiko mai Nailaga. Au noqu tukai rau, na gauna se kuru. Rau se qai vata mai ke lutu na somosomo. Sega, vata i Dakuwaqa, Dakuwaqa. Oi! Na gauna nona kunekunetaki kina to, noqu tukai dina. Io. Rau qai veibiu kei na Ratu mai Nailaga. Kevaka ni vakarorogo tiko mai qo, rau Ratu Sere mai Tuai, na nona yaca o Jerry Tuai qo. Io. Na gauna ya. Na gauna sa kauta mai kina na marama qo, na turaga ni Ba qo, rau qai mai veikune vata e dua na turaga ni Solomoni na gauna ya, nodra yaco mai. Ya na vuna ko keitou qai susu kina e Newtown. Baleta me yaco me yaco mai qo. Qo ke keitou lako i na koro, ratou kila vinaka sara tu ga mai na koro qo, ratou na gone qori me ratou ciqi vei. Ia sa vo tiko ga ko tukuni tiko vei kemudrau me ratou cava. Dou vakaio mai. Keitou sa na qai na koro. Me qai lesu mai o tata, me qai lesu mai. Me qai lesu mai o ta mai England. Iko sa cavuta na vale, sa kauta i Nailaga. Qori ka cau moku tale au. Ia na itukutuku, au na qai wasea tiko vakamalua vei rau na veiwekani qo, na veiwekani dina. E tiko ena loma ni mataqali o Vatu ni Marama. Oi, au sa vakavinavinaka au tini au sa kilai iko tiko, e dua na ka. Io. Au dau vakabibitaka vakalevu vei keda na iTaukei ena gauna oqo. E dodonu mo kilai iko tiko vakavinaka. Dina sara. Ni o toso tiko mo kilai iko tiko, o cei o yau, na noqu itutu vakavanua, na cava na noqu itavi, na ka taucoko vaya. E dodonu mo kilai iko tiko. Au vakavinavinaka ni o tiko i Newtown. Io. O sa kilai iko tiko. Vakadua, au saga sara tiko ga na noqu kaukauwa. A ratou saga mai na noqu qase, ratou noqu tai vakavica me keitou bau kila. O kaci na koro. Io. Au saga tiko ni se bera ni cava na noqu bula e dela ni vuravura oqo. Io. Na wekaqu kece me ra sa lako i. Se bera ni cava na noqu bula ena yakavi edaidai. Mate no iko. Ia na veiwekani, vakanuinui vinaka tiko, rogoca, toso tiko ga na soqo ni showcase. Kakua ni guilecava, tokona tiko na showcase 2023. Donu vinaka, rogoca vei kemuni tale ga sa qai dola walesi mai levu na gauna oqo, sa qai tekivu dodonu cake na kubu, e? A dau vakatakilakila ni sa qai tekivu me vacaka na vasaqa. Ni gauna sa dau lai tasere kina me sa yali na kubu, oya sa on tu na waka yameyamea. Sa dina. Io. E dua na vakacaba soro i liu ni dodonu, e dodonu tu na yalo, yalo vinaka kece. Ni lai spread tale mai, ura sa cala, e. Io, tu oqo dodonu tu. Lakolako sara ga drau vakadroi ni kau. Ia, nikua, sa ikarua ni otioti ni siga. Io. Ni Fiji Showcase. Donu vinaka. Vakaraubuka ga nikua, vakarau wai ni mataka. Sa na cava kina, kakua ni ko vakaweleweletaka kevaka vica na siga sa oti qo iko sega ni lako tiko. Me dua vei rau na siga nikua, se ni mataka, mo na kauta kina na nomu vuvale, me ratou laki marautaka na gone na veika e vakarautaki tu ena Fiji Showcase. Dina sara. Nanuma na isili katakata, suli katakata, cagicagi toka na baravia. Io. E, gunu i vakalevu, e? Io. Qai kena ikuri eda mareqeti ira na luveda. Io, raica qo na dua ga na kena ivakaraitaki qo. Na turaga qo a liwavi cagi tu mai na vica na siga mai Laucala na vica na siga sa qai oti ga qo. Qai curuma na ketena na cagi lai mauvu. Sa oti na mauvu, sa vuki cici o koya na vanua eda dau cici kina na gone ni mosi ni kete. Io. Na nosi ni qai mai. Tukuna ga o tinai yavu. Dua na ka na voli mop keirau cakava na nona. Ka cava na musigusi. Marama, na vakavinavinaka tiko na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.